Meðganga spendýra. Spendýr ganga mislengi með afkvæmi sín. Hjá flestum spendýrum sem við þekkjum þá tengist þetta stærð og líka svolítið stærð heilans. Sem dæmi þá ganga kýr, allavega íslenskar kýr, með nokkurn veginn jafn lengi og við, samt eru þær töluvert stærri. Það er vegna þess að heilinn í okkur þarf aðeins meiri tíma til þess að þroskast. En þegar við tölum meðgöngu spendýra, þá þurfum við að skipta spendýrum í 3 hópa. Það eru nefdýr, sem eru dýr sem eignast alls ekki afkvæmi eins og önnur spendýr því að þau verpa eggjum. Og þetta eru 2 hópar dýra, þetta eru mjónefur og breiðnefur, sem lifa í Ástralíu. Unginn sem skríður úr egginu er pínulítill og algjörlega ósjálfbjarga. Hann drekkur svo mjólk hjá mömmu sinni, þetta eru spendýr. Það sem öll spendýr eiga sameiginlegt er að næra afkvæmi sín á mjólk og vera með hár. En nefdýr er alls ekki með spena. Heldur seitlar mjólkin bara út húðina, kannski ekki ósvipað og sviti gerir stundum í okkur. Og ungarnir sjúga svo hárin og ná þannig í mjólk. Síðan eru það pokadýrin. Pokadýr eignast líka frekar óþroskað afkvæmi. Það er pínulítið, meira að segja kengúrur sem eru álíka stórar og við, jafnvel hærri en við. Það er eignast afkvæmi sem er pínulítið. Það er vegna þess að þau geta ekkert frekar en nefdýrin, nært fóstrið í móðurkviði. Fóstrið hefur ákveðna orku úr egginu og svo stækkar það og það nær ekkert að verða mjög stórt. En hjá pokadýrum þá skríður afkvæmið frá leggöngunum, fæðist ekki hvernig leggöng, og upp í pokan. Þar eru spenar og þar sígur það mjólk og er þar í einhverjar vikur, jafnvel mánuði í viðbót á meðan það stækkar og þangað til það getur bjargað sér. Við erum hins vegar leggönguspendýr. Líka kölluð fylgjudýr. Þau eru með allt öðruvísi meðgöngu og miklu lengri. Því að hjá þeim myndast ákveðin húð innan á leginu. Ef það kemur frjóvgað egg þá leggst eggið í þessa himnu innan á leginu. Og þar myndast leggkaka, sem við líka stundum kölluð fylgja, og hún tengist fóstrinu með naflastreng. Þannig að, og ef þetta er legið, þannig getur móðirin nært fóstrið í marga mánuði. Og fóstrið fær næringu og losa sig úrgangsefni í gegnum naflastrenginn. Þess forskotið sem að leggönguspendýrin hafa með þessu er að fóstrin eru miklu betur varin innan í legi móðurinnar heldur en onni í einhverjum poka eða inn í einhverju greni eins og hjá nefdýrunum og eru þess vegna betur færum að bjarga sér þegar þau fæðast. Þetta á vissulega ekki við okkur, við erum óttalega ósjálfbjarga þegar við fæðumst, en ef við horfum á sum dýr svo til dæmis grasbíta. Þau eru afkvæmi grasbíta eins og hesta eða kinda eða antilópur eða eitthvað í þá áttina. Þau eru tilbúin að hlaupa nokkura klukkutíma gömul því að þau þurfa að fylgja hjörðinni. Þetta gætu pokadýr eða nefdýr aldrei gert.